Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Manipud naganakka, dika met nagbaybayaden iti abangmo. Saan nga evacuation center toy balayko. Mangkitaka iti umalisam no kasta met laeng. Nana, didak pay koma papanawen. Awan ti umakarak. Ammoyo met a nailaw-anak iti anakyo. Isu ti akinputot iti anakko. Apokoyo ti ubing. Apay ngamin a namatika iti nasam-it a sao ti anakko? Ita, awan ditoy, ta napan idiay balay ti asawana. No apay a nagayatak iti irresponsable nga anakyo, Nana. Apay a damagem dayta kaniak? Damagem dita bagim a danga. Mabalin kadi nga agbalinak laengen a katulongyo tapno saanakon nga agbayad iti abangko, Nana? Nasayaat met. Tapno adda aglaba, aglinis ken agluto. Ad-adu ti orasko a mapan makimadiong. Imbag man ta nakaumayka ditoy dagusko, gayyem. Manipud naganakka, dikan makitkita, ta dika metten lumablabas idiay istorko. Tunggal mapanka idiay factory nga ayan ti trabahom idi, gayyem. Awan agawir iti anakko, gayyem. Kakaasiak nga agdaldalus, aglutluto ken aglablaba ditoy. Pinagbalindaka a katulong ti ina ti nakasikog kenka? Apokoda met ti anakmo, a. Papanawendak koma ngaruden, ngem nagpakpakaasiak. Awan ngamin ti umakarak. Awan pay advance payment ko. Ay, unay metten ti ina ti ama ti anakmo. Awan konsiderasionna. No adda la koma mangaywan iti anakko, agtrabahoak koma met. Ngamin, awan a pulos kuartak. Kalkalpasko laeng a nagdalus ditoy salas. Ngem, apay nga adda manen kapitpitak a tugot ditoy? Oy. Apay a nakamisuotka dita, ha? Masdaawak no apay a nagpitak ti suelo. Dakayo gayam ti nangiyunog iti tsinelasyo a kapitpitak. Adda met pagpigadan idiay ruangan, Manong. Ne, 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 ne. Balaymi daytoy. Makinanaadka laeng. Apay a kasta ti saom? Nakariing ngamin ti kaanakam, Manong. Amangan no diak pay la nakadalus ket agsangit manen idiay indayonna. Parikutko pay dayta, a. Dayta ket ti maganab ti agpasikog. Ditaka man laengen. Ay. Unay ket ti ugali dagiti a pamilian. Diak mailadawan. Pati diay asawa ni Manong Joel, dina pay ammo ti tumulong nga agdalus. Di pay kadi nalabaan ti kamisetak a duyaw? Inkabilko ti murengtayo idiay asideg ti washing machine idi aglablaba ni Cristel. Amangan no dina manen inraman nga inlaba. Inlabam koman a. Adda ngarud katulong. Apay nga aglabaak pay laeng ngay? Ay na, ibagam ngarud kenkuana nga aglaba, ta masapulko daydiay a kamiseta. Napansa met idiay kuartoda nga agina. Ibagak inton rummuar. Apay ngamin a dika pay la naglaba? Awan met ti inar-aramidmo. Nag-videoak ngarud, ta awan pay i-contentko iti reelsko. Ay, nagsangit man ngatan ti mangit nga anakna. Isu a dina naileppas ti lalabaanna. Apay nga ipalaba pay laeng met ni Nora ti namureng a kawesda ken ni Cristel, ket awan met trabahona? Ania ngay ti ammok kadakuada? Makaammoda metten a iti bagbagida, ta nagdadakkelda metten. Masapul kadi pay nga ibaga dayta? Panagkitak ket aglablabesdan. Gapu ta saan nga agtagtagari diay maysa kas daydan. Ne, isakitmo kadi diay saanmo a kapkapin-ano? Manugangmo diay maysa, ta anakmo ti asawana. Ni Cristel ngay? Saan a gapu ta kasta, ngem tao met ni Cristel. Adda aw-awirna nga apokom. Sika ti mangibaga ta sika ti nakapanunot. Mataktak laeng no siak pay laeng ti mangibaga. Dimo kayat a mataktak ti panagmadmadiongmo? Ha? Ammom met la gayam, apay a damagem pay laeng no dika ket dagulit a lakay? Daddy, saanta kadin a makita pay ni Mami iti agnanayon? Sorry, anak. Nasapa nga impulang ni Mamim ti biagna. Awanen maaramidanta. Kailiwko unay ni Mami, Daddy. Uray siak, anak. Kayatko ti mangala iti yaya para kenka. Tapno siak manen ti mangimanehar iti negosiok. Saan ket a ti assistant-ko. Umapalak kadagiti kaadalak nga adda pay mamina. Saan a rumbeng nga apalam ida, anak. Uray ta siak met a mismo ti mangas-asikaso kenka. Siak pay ti mangitultulod kenka idiay pagadalan. Daddy. Isu a saankan nga agliday, anak. Imbag man ta immaymo impasiar ti anakmo ditoy, gayyem. Ay, kayatko ngarud koma ti maaddaan iti trabaho, gayyem. Ngem kasanon ngay ti anakko? Sapay naalikuteg. Pagna a pagna, inton kuan, agtaray manen. Talaga a kasta ti ubbing no kabaelandan ti tumaray. Masapul a kanayon a sursuroten. Malidayanak, ta diak pay magatang ti kayatna a kanen. Maudikami pay a mangan idiay balay da Nana Berta. Saanmo ida a kasango no mangankayo? Saan, gayyem. Nasayaat koma no adu ti mabati a kanenmi. No bassit, ti laengen anakko ti pakanek. Ania? Isu met la gayam a kimmuttongka. Ay, unay la ket ti gasgasatmon, gayyem. Nagrigat la ketdin ti awan kamanganna. Agan-anusak lattan a dita balayda. Padasem a kasao ni Tata Marco. Bareng kayatna a bantayan ti anakmo. Padasem manen ti sumrek idiay factory. Tata, mabalin kadi a bantayanyo bassit ti apokoyo? Ta innak kitaen no kayatdak pay nga agtrabaho idiay sigud a nagtrabahoak a factory. Sa pay nagalikuteg ti ubing ket nasakit dagiti tumengko. Amangan no diak makasurot iti papananna. Saanyo laengen nga iluklukat ti ridaw tapno saan a rummuar, Tata. Padasek a no kabaelak a suroten iti papananna. Amangan no maitublak. No koma ngamin ta purruakan met ti amana, saanak koma nga agparikut a kastoy. Ladingitek ti mapaspasamak, balasangko. Iresponsable daydiay nga anakko. Damagko a parikut kano met laeng ti asawana. Ladingitek no naibagak kadakayo ti sakit ti nakemko, Tata. Awan ngamin ti sabali a pangibagaak. Adda karbengam nga agsao, Basang. Maasianak unay ti anakko, Tata. Awan makitak a nasayaat a masakbayanna no saanak nga aggunay. Ala, inka ngaruden tapno makaawidka met la a dagus. Mia, anak, sapay la koma ta maawatam ti ibagak kenka. Ania kadi dayta, Daddy? Saan a nasayaat ti panangimanehar ti dinutokak iti negosio. Isu a masapul a siak met laeng ti mangimanehar. Kasanoak ngay, Daddy? Asino ti mangitulod kaniak idiay school? Adda tangdanak a mangitulod ken mangsukon kenka. Ngem part-time kano laeng, ta adda sabali a boss-na. Kabayatanna, agsapulak iti nasaysayaat a yayam tapno adda kaduam no mapanak idiay opisina. Okay, Dad. Kasta ti good girl. Saan a bale, ta no makasangpetak manipud opisina, addaak a kaduam. Ay na, naawatannak ti sigud a boss-ko, gayyem. Inawatnak manen a trabahador iti factory. Kaanoka ngarud a mangrugi ngay, gayyem? Inton bigat met laeng kano. Nasayaat met, gayyem. Maaddaanka met laengen iti kuarta. Ay, Para daytoy iti anakko, gayyem. Diak kayat a kakaasi nga agnanayon ti anakko. Ay, sapay la koma ta makaurnongka para iti masakbayan ti anakmo. Wen ngarud. Sige, gayyem. Mapanak pay. Amangan no nabannogen ni Tata Berto a mangbanbantay iti anakko. Ni, adda met kammuol ti muging ti anakko, Tata? Ti maray ket napatukma. Saanko met a nakamatan, a. Nakapsut metten dagiti tumengko. Pasensiana, a. Ay, kasanoak ngata a makatrabaho no kastoy? Adda kadi nasarakam a trabaho, Masang? Kua, adda, Tata. Inton bigatak koma a mangrugi. Ala. Kitaek a naimbag tapno saanen a maulit ti pannakaipatukma ti ubing. Agyamanak unay, Tata. Kapilitan nga aramidek daytoy para iti masakbayan ti anakko. Maawatanka, Masang. Kasta ti nasayaat nga ina. Ikagumaanna nga isakad ti anakna. Ha? Sobra met ti kinaalikuteg dayta nga ubing. Pakakitaan a nasalun-at no naalikuteg. Maymayat ti kasta, a, ngem ti agkukurot a saan met nga agkutkutay. Ay, makaan-anos iti kasta nga ubing. Parigatenna ti mangbantay kenkuana. Daram pay laeng ti agtartaray kadagiti uratna. Ta putot ket ngarud ti anakmo nga iresponsable. Ket adda basolko iti dayta a napasamak? Imbagak aya nga adda basolmo? Adda laeng met konsensiak, isu nga aramidek ti sangkabassit a maitulongko. Ket siak, awan kadi ti konsensiak? Adda kadi? Panunotem laeng ti aramidmo kadagiti agina. Ay, panawanka man laengen! Awan serbi dagita nga ibagbagam! Oh, apay a saan a ma-spelling dayta rupam? Ay, masuronak iti daydiay a Cristel. Imbes nga adda para luto, awan met ita ket aldawen. Napananna ngatan? Kuna ni Tatang nga adda kanon trabahona. Ni ketdin Tatang ti nagbalin a yayo ti ubing. Ania a yayo ti kayatmo a sawen? No ti babai ket yaya, di yayo met ni Tatang ta lalaki. Immannugot ni Tatang a para aw-awir iti alikuteg nga ubing? Inkarina siguro ken ni Tatang nga ikkanna iti kuarta, isu nga immannugot. Kasta ngata nga agpayso? Imposible ngamin nga immannugot no awan supapak ti bannogna. Tatang, imbag ta immannugotkayo nga agawir iti naalikuteg nga ubing. Apokok met nga uray binaybay-an ti anakko nga akinputot, kaasida met nga agina. Mano kadi ti tangdanyo nga agawir, Tatang? Masapul kadi pay aya a patangdananak ket apokok met ti ubing? Ania kano ngay ti trabaho ti ina ti ubing, Tatang? Factory worker kano. Bareng makaurnong ken maisaganaanna ti nasayaat a masakbayan ti apokok. No ngay panawanna kadakayo ti ubing no makasarak iti sabali a lalaki? Ha? Maaramidna ngata dayta? No naaramid ti anakyo a nangpanaw iti putotna, saan ngata met a maaramid ti akin-anak? Ha? Ay, saan koma met a. Kasanon ti ubing no kaskasano? Kita man bassit ti ubing, ta nay, nasakiten ti siketko a mangsursurot kenkuana. Nabannogak. Ay, Dios ketdi. Apay ngamin nga immannugotka a mangbantay iti alikuteg nga ubing? Inkarina met a tumulong iti magastos ditoy balay. Rumbeng laeng, ta dida ket papakpakan laeng ditoy balay. Kasano ngarud a makatulong no saan met a tulongan a mangasikaso iti ubing tapno makatrabaho? Ay, didak iramraman dita! Nagrigat ti mangsursurot iti alikuteg, kunak manen! Ayan ngay di ubing, Berta? Awan met ditoy salas, ken awan idiay kuartoda nga agina. Ania ngay ti ammok? Nakaridepak itay ditoy sofa. Naturogka idinto ta siririing ti ubing? Ay, talaga nga awan konsensiam. Basol kadi ti konsensiak no nagtaray manen ti ubing? Birokenta. Dandani siguro itan ni Cristel. Ha! Kasla ngamin kabalio daydiay nga ubing. Kanayon la nga agtaray no kua. Masapul a kamkamaten. Ay, Dios, ketdi! Tata, apay nga addakayo ditoy ruar? Kasla madandanagankayo met. Pinabantayak ken ni Berta ti ubing, ta nasakit ti sikedko a nangkamkamat kenkuana. Ayanda ngaruden, Tata? Inridep ni Berta idiay sofa. Dinan nasiputan no napanan ti ubing. Ania? Isu ti birbirokenyo ditoy, Tata? Bareng adda laeng ditoy ruar. Ayan ngaruden ti anakko? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu ta saanen a makabayad ni Cristel iti abang, pinagbalinda ngarud daytoy a katulong. Saan a nasayaat ti tratoda kenkuana, agraman anakna. Iti sabali a bangir, naliday ti agama a da Jude ken Mia gapu iti pannakabalo ni Jude. Iti maysa nga aldaw a panagawid ni Cristel manipud trabahona, sinapulna ti anakna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ti anakko ti birbirokenyo ditoy ruar, Tata? Wen, bareng adda laeng ditoy ruar. Ha? Ayanna ngaruden ngay, Tata? Naliwayan ni Berta. Kunak a kitaenna pay ta nasakit ti sikedko a nangsursurot kenkuana a nagtartaray. Napananna ngaruden, Tata? Saanka unay nga agdandanag, basang. Adda la iti asideg daydiay. Ti nasayaat, mapanko biroken iti amin a kuarto ken iti banio idiay balayyo, Tata! Apay ngamin a baybay-am ti anakmo? Adda idiay banio nga aglugluglog iti narugit a danum. Ha? Adda idiay banio? Pinaruarmo koma metten a idiay banio. Apay ngamin a pumanawka? Ipaasikasom ketdin iti sabali ti anakmo? Diak ngamin ninamnama a mabaybay-an ni Nana Berta ti anakko. Saanmo a pabasolen ni Nanang. Awan sabali a mapabasol no di sika nga inana. Wenen, sige, aglisika ngarud ta innak kitaen ti anakko. Nakasarakam met laeng iti ubing. Adda idiay banio, Tata. Nabasbasa. Ken nagluglog iti narugit a danum. Apay nga adda narugit a danum idiay? Nangigawgawandan sa met iti punas. Isu a narugit, Tata. Idiay gayam banio ti nagturonganna idi nagpukaw. Kunak la ketdin no rimmuar. Sige, Tata. Innak pay sukatan. Nabasbasa ngamin, isu a dinigoskon. Ala, basang. Bagbagaam a dinan uliten ti agluglog iti narugit a danum. Makaawat metten ket iti sao, bareng nga tungpalennaka. Napan kadi manen nagtrabaho ti danga? Pakabasbasolan dayta nga ubing. Apay kadi a kasta ka, Berta? No dimo koma liniwayan, adayo a napan nagluglog ti ubing. Agpanateng payen. No saan a gapu iti bangadna, Saan a napan nagluglog ket saan a nagpanateng. Nakurang sa ti pannakaawatmo a tao. Bakbaketan nga awan nakemna. Ay, dika man sika a laklakayan. Unayen a panangisakitmo kadagidiay nga agina, dimo met kapkapin-ano ti ina ti ubing. Saan no saan. Ngem ulitek nga ibaga kenka, no adda pay nabatbatay a pannakaawatmo. Ania koma dayta ulitem nga ibaga? Ti ubing ket saan a mailibak nga apokom. Naawatam? Putot ni Juan nga anakmo. Oh, medyo naladawkan sa met ita a sumrek. Diak ngamin mapanawan a dagus ti anakko ta agpanateng. Binaybay-an ngamin ni Nana Berta, ket napan nagluglog iti narugit a danum idiay banio. Ay, diak man maawatan ti ugali ni Nana Berta. Gayyem, mabalin kadi a no adda wayam, inka met siripsiripen no kasano ti kasasaad ti anakko idiay balayda? Ay, wen gayyem. Kaasikayo met nga agina. Awan kadi ti kabagiam a mabalinmo a kamangan? Diak am-ammo dagiti kabagian dagiti dadakkelko. No adda la koma, pumanawkamin a talaga dita balayda Nana Berta. Ay, sabagay. Taga-Samarkayo met ngamin a naisar-ong ditoy. Wen ngarud, adayo idiay Samar tapno innak biroken dagiti kakabagianmi. Nala, inka ngaruden tapno saanka a maladaw. Innakto tan-awan ti anakmo. Agyamanak unay gayyem. Sige, mapanak ngaruden. Ay, nagkas-ang la ketdi met ti gasat dayta a gayyemko. Ulila la ngaruden, irurumenda pay. Nakaumayka met ditoy balay, Basang. Awan ni Cristel, napan nagtrabaho. Umayko la pasiaren ti anakna, Tata. Itedko man toy tinapay kenkuana. Ay, ket umunegka, a. Adda idiay kuarto a nakaturog. Madmadin sa ti bagina. Medyo nabara ta aguyek ngamin. Nabara, kunayo, Tata? Kaano pay a nagbara? Itay nakapanaw ni Cristel, saan a naganaygay ti ubing. Idi dapadapek ket nabara met. Adda lakok a paracetamol, Tata. Masapul a masigud a patumaran tapno saan a kumaro. Ta innak alaen. Ala man ngarud, ta bayadanto ni Cristel. Imbag ta simmangpetkan gayyem, saanka a makontak, ta inlakom met ngaminen ti cellphone mo idi naganakka. Kapilitan a, ta naibus met ti urnongko idi dakkelen ti tianko. Apay kadi? Aggurigor ti anakmo. Adda impanko idiay a paracetamol. Pinatumarkon. Ha? Kasta kadi? Adda man ngaruden utangko kenka. O, sige ngarud gayyem. Ta innak kitaen diay anakko. Ay, nagmalas metten daydiay a gayyemko. Agsasaruno ti parikutna. Kasla linas nga agsisilpo. Kinawiwitan ti malas. Tata, kumusta ti anakko? Ayannan? Adda idiay kuartoyo, nakaturog. Uyek nga uyek. Sige ngarud, Tata. Mapanak pay iti ayanna. Simmangpeten ti dangga. No saanka met a dangga a nangbaybay-a iti ubing, adayo nga agsakit. Ha! Dinak man pabasolen. Apay, imbaonko aya a napan nagluglog? Bakbaketanka a kurang ti panunotmo. Ania't klasem a tao? Ay, dinak man pagsawan iti kasta, gapu laeng iti daydiay nga ubing. No adda tao nga awan pusona, sika dayta. Awan pusom. Ania ngata ti adda kenka? Apay, sibibiagak pay aya no awan pusok? Aber! Dayta met ngarud ti pagsiddaawak. Kasanoka ngata a naparsua nga awan pusom? Limmanganka, gayyem? Nabiitka pay a simrek. Diak mapanawan ti anakko, gayyem. Nagbara ken uyek nga uyek. Pinatumarmo kadin? Saan pay, ta dina met kayat ti mangan, gayyem. Ay, dina kadi kayat ti tinapay nga intedko idi kalman? Ha? Adda tinapay nga intedmo? Adu met ti intedko idi kalman. Amangan no kinnan ti dadduma nga ubbing nga annak ni bayawmo. Mabalin kadi a pautanganak iti tinapay, ta pakanek pay sakbay a pagtumarek iti agas. Sige, ta innak mangala iti tinapay. Idulinmo, tapno saan a sabali ti mangan. Para iti masakit ti tinapay nga alaek. Adu diay nakitak nga insangpet ni Alma. Mangtedka man met. Nakita ti anakko ti tinapay. Saan kadi nga isuda ti nangan iti intedna idi kalman? Pangaasiyo kadi a, ta ipabus-oyo laengen iti anakko, ta saan a makapangan. Imutka. Dayta laeng a dawaten ti ubing kenka. Dika pay agparanod? Ket no mairanranodkayo met iti makan ditoy balay? No mangmanganak man ditoy balayyo, bassit laeng, ken ikarkarok met babaen iti panagtrabahok. Ibuybuymo kadi ti sangkabassit a mabatbatiyo no mangankayo? Sobrayo laengen ti kankanek no ar-arigen. Ania? Agdrama ketdin. Panawanka man laengen. Nagadu ket nga imbagamon. Nakarukayo met ngamin. Awan pay konsiderasionyo a pulos. Oh, apay a naliday ti prinsesak? Kailiwko la unay ni Mami, Daddy. Ammom kadi nga adda met ditoy ngem dita makita? No makitana a nalidayka, malidayan met. Saanko a maliklikan ti agliday, Daddy. No ngamin agpasiartayo idi, kaduatayo ni Mami. No addata met ditoy balay, kaduata latta. Ngem dina kayat a makitkita a kanayonka a naliday. Ti kayatna, kanayonka a naragsak. Daddy, kaano kadi nga adda kaduata ditoy balay? Nakitak ti maysa a Pinay a katulong ti maysa a gayyemko. Imbagak kenkuana a mangkita iti nasingpet a Pinay nga agbalin a yayam. Maysa a Pinay? Saan kadi a Pinoyka met? Saan a kas ken ni Mami a maysa Chinese? Wen, anak. Nasingpet ngamin dagiti Pinay a yaya. Imbag ta immayka, gayyem. Kasano daytoyen? Di met la maimbaganan ti anakko. Nakaro ti panatengna. Isu a marigatan nga umanges. Sapay awan pulos kuartak. Alaem pay daytoy bassit nga ig-igamak. Ipanmo idiay ospital. Sige man ngarud, gayyem. Talaga a marigatanan nga aganges ti anakko. Ala, intayo ngaruden. Itulodka iti ayan ti paglugananyo a mapan idiay ospital. Naimbag la ketdin ta addaka, gayyem. Kasanokamin nga agina no awanka? Manipud awan pay asawak, kanayonta nga nagkadkadua. Nasingpetka kaniak. Isu a saan a mabalin a baybay-anka, gayyem. Kasla saanda a kabagian ti anakko. Ni laeng Tata Marco ti adda pusona kadakuada. Ngem naturturay met ni Nana Berta. Isu ngamin ti akintawid iti daytoy a balay. Naikamang laeng ni Tata Marco kadakuada. Kunam no dakkel met toy balayda. Mano laeng met a kuarto ti papaabanganda. Lumabanka, anakko. Dinak koma pampanawan. Pakawanennak no intalekka kadagiti dadakkel ti amam. Kayatko ngamin ti makaurnong para met la kenka. Lumabanka, anak. Saan sa met a simrek diay danga? Apay a di pay la nagluto? Apay a sapulem ket adda met mabalin nga agluto dita? Impanna idiay ospital ti anakna. Kakaisuna a nangabakak iti madiong. Adda ginatangko a mailuto. Ngem alangan a siak pay laeng ti mangiluto. Ibagam ken ni Nora wenno ni Joel ta aglutoda. Sikan ti mapan mangibaga. Aginanaak ta nabannogak a naggapu idiay tiendaan. Kasano ngatan ti kasasaad diay ubing nga impanna idiay ospital? Ay, ket mapanka idiay ospital, a, no kayatmo a maammuan. Nairana met ngarud nga agsakit ti sakak. Marigatanak a magna. Nakaro met dayta a rayuma. Dayta ti kanayonmo nga ag-agalen. Kumusta ti anakmo gayam? Ania ti kuna ti doktor? Naka-oxygen ken naka-dextrose. Pulmonia kano. Nakapsut ti barana. Ay, no koma nasigud a naipan iti doktor. Diak makaidna a mangpampanunot. Gapu iti ayatko a maaddaan koma iti nasayaat a masakbayan, ad-adda la ket ngarud a naisagmak. Awan basolmo iti napasamak gayam. Basol ti apongna a nangbaybay-a kenkuana. No adda la dakes a mapasamak iti anakko, sidirek ti iresponsable nga ina ti amana. Isu ti rumbeng a masidir. Saan ket a sika. Imbag ta nakitakayo, nana. Naggapuak ngamin idiay ospital. Apay koma no naggapuka idiay? Kaasi ti apokoyo. Awan kadi aniamanna kadakayo no dakes ti mapasamak iti apokoyo gapu laeng iti aramidyo, nana? Ne, ania ti kayatmo a sawen? Saankon nga ibuksilan no ania ti kayatko a sawen, nana. Ngem siak a saanko a kabkabagian dagiti agina, isakitko ida. Ania koma ita no saanmo a kabagian? Nasakit ti riknak iti mapaspasamak kadakuada, nana. Ngem kadaraanyo ti ubing. Saan kadi? Saan a pulos a matignay ti pusoyo? Saanka man a kasla kalaingan? Ha? Panawanka man laengen! Ay, Diosko, awan kadi ti naiparabur kenkuana a konsensia? Apayen, nanang? Dikay met matagtagari? Daydiay ngamin nga Alma, kasla natungpaak iti imbagana. Ania kadi ti imbagana, nanang? Oh, saan kano a matignay ti pusok, ket apokok kano ti ubing. Ay, sinalbag ketdi. Nanang, ania kadi ti intanamitimyo? Saanko a naawatan. Ay, awan, adda la nalagipko. Ay, wen gayam, kayatmo kadi ti sumurot kaniak, ta mapanta idiay ospital? Apay a ditoy morgue ti ayan ti ubing? Naragsakkayo kadin ta nagpatinggan ti biag ti anakko, Nana Berta. Awan pay nariknak a kaasiyo iti apokoyo. Imbag pay ken ni Tata Marco, ta uray kaskasano ket nakitak ti panangipategna iti apokona. Ngem dakayo, awanankayo iti konsensia. Cristel. Apo, pakawanennak. Idi pay koma nga impakitayo ti panangipategyo kenkuana. Ita pay ta dinakayon mangngeg a pulos. Ay, diak impagarup nga umabot iti kastoy. Awanen serbi dagita nga ibagbagayo. Ta awanen ti anakko. Agpadakayo iti amana nga awanan konsensia. Aginakayo a talaga! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasarakan ni Cristel ti anakna iti banio. Nagluglog iti narugit a danum. Nagpanateng ket napulmonia. Iti sabali a bangir, pasaray-andingayen ni Jude ni Mia nga anakna no makarikna iti iliw iti nagawanen nga inana. Iti met kaadda ti anak ni Cristel iti ospital, naasi ni Alma idi nakitana ti kasasaad ti ubing. Sinidirna ngarud ni Nana Berta idi nagkitada. Nabainan iti nalimed ti baket ket napanda itoy idiay ospital. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Idi pay koma nga impakitayo ti panangipategyo iti anakko. Ita pay ta dinakayon mangngeg a pulos. Diak impagarup nga umabot iti kastoy. Awanen serbi dagita nga ibagbagayo. Ta awanen ti anakko. Agpadakayo iti amana nga awanan konsensia. Aginakayo a talaga. Pakawanennakami koma, Masang. Ipakaammoyo iti anakyo ti napasamak. Tapno umayna met kitaen ti binaybay-anna a putotna. Sige. Ibagak ken ni Joel ta kontakenna ti kabsatna. Awanen ti anakko. Agmaymaysaakon ta pinanawannak metten. Anusam bassiten ti sofa a pagturogam ditoy balay, gayyem. Maymaysa ngamin ti kuarto toy balaymi. Ti laeng kuartomi iti asawak. Pagyamanakon, ta adda pakidagusak kalpasan a maitabon ti anakko. Diak kayaten ti mapan dita balay da Nana Berta. Wen a, gayyem. Sapay adda dita ti ama ti anakmo. Isu ngarud a diak napanen dita. Immasideg kaniak ti ama ti anakko idiay punerarya. Ania ti imbagana idi immasideg a kunam? Dimmawat iti pammakawan. Ita pay ta naladawen ti amin, sada ammo ti nagkamalianda. Ay, pakiridem ketdi ti pakinakemmo, gayyem. Bumangonka ket mangabaruananka manen iti biag. Tatang, saan metten nga im-immay ni Cristel ditoy balay kalpasan a naitabon ti anakna? Kaawatan a nasakit ti nakemna. Saantayo a dinanggayan idi addada nga agina idiay ospital. Adda nagkurangantayo iti ubing. Pudno ta kunam. Panunotem man, no sika ti nakapasamakan ti napasamak ken ni Cristel, ania ti mariknam? Napanunotko a bunga ti kinairresponsable daydiay, Tatang. Hustoka. Isu a saan a nasayaat ti ama nga irresponsable. No maysaka nga ama, masapul nga aramidem ti pagrebbengam iti agbalin nga anakmo. Tatang, ita laeng a naamirisko no kasano a liday ti narikna ni Cristel. Awan pay kabagianna a nakipagrikna kenkuana. Kaasi met. Hello? Sika kadi daytoy, insan? Ha? Siak, kunam? Dinak la ketdi palubosan ni lakay nga agabroad ta masikogakon. Mangkitaak laengen iti sabali a nasingpet ta isu ti mapan dita. O sige, insan. Wen, nasingpet ti ibaonko a mapan dita. Okay, sige ngarud. Bye. Tatang, immaysa met innala ni Cristel dagiti gamitna. Wen, naliday a nagpakada ta awanen diay anakna. Papananna ngatan? Kunana met a makidagus kano iti apagbiit ken ni gayyemna nga Alma. Ay, saan la ketdi nga agbayag iti balay da Alma, ta bassit met ti balayda iti asawana. Agyan siguro pay idiay, kabayatan nga agbirbirok iti umakaranna. Nalabit a kasta, Tatang. Saan kadi nga adda passportmo idi? Mabalin sa pay met. Adda a, ta planok idi ti agabroad. Ngem naganakak metten. Diay ngamin kasinsinko. Immawag a kasapulan ti kaarrubana ti yaya. Ammom met nga awan kuarta nga aramatek. Direct hiring daydiay. Makaammoda iti amin a gastos. Salary deduction kano. Sigurado kadi dayta, gayyem? Kasaom babaen iti video call. Inted kaniak ti kasinsinko ti account ti employer-mo. Pinoy kano met daydiay. Agpayso kadi dayta, gayyem? Awan met cellphone-ko. Aramatem ti daan a cellphone-ko. Adda ngamin ginatang ni lakay a kabarbaro a cellphone-ko. Apay a nasdaawkayo a nakakita iti kasasaoyo iti cellphone, Daddy? Isu kano ti umay a yayam. Ngem, imposible daytoy. Apay kadi, Daddy? Ania ti nakakaskasdaaw iti kasasaoyo? Amangan no nagkamaliak laeng, anak. Parparmatak sa laeng. Adda kadi pay kasdiay, Daddy? Agparparmata? Diak man ammo, anak. Kayatko a makita ti agbalin a yayam. Ipagdakon ti papelesna tapno makaumay a dagus ditoy. Oh, apay a timmakderkayon ngay, Daddy? Sumurotka kadi kaniak ita met laeng? Sige, Daddy. Nakasaritam ti employer-mo babaen iti video call, saan kadi? Wen, ngem idi agkitakami, apay a kasla naikuleng? Naikuleng? Apay koma a naikuleng a kunam? Diak man ammo. Idi kuan, imbagana nga isu kanon ti mangiprocess iti amin tapno makapanak kanon. Dinamagna no ania nga agency ti kayatko, ket imbagak met ti agency a kaasitgan ditoy. Apay ngata? Kuna ti kasinsinko a nasingpet kano daydiay a pamilia. Isuna laeng ta balo ti lalaki, ken ubing kano ti anakna. Itulod ken sukonenna kano idiay pagadalan. Kasta met ti imbaga diay employer-ko idi nagsaritakami. Guapo kadi daydiay? Balo kano? Apay koma no balo? Iti mabiit, sumangpeten ti yayam, iha. Nalpasen ti amin a kasapulan tapno makaumay. Kitaem man ti adda gayyemna iti opisina. Napartak ti papeles nga ipagna. Ammona kadi ditoy, Daddy? Siempre, sabtenta idiay airport. Ammok no ania nga oras ti isasangpet ti eroplano. Nasingpetto ngata ti yayak, Daddy? Ay, diak ammo, anak. Saanko nga impakita kenka ti rupana idi nagsaritakami. Ngem masiguradok a maklaatkanto no makitam. Apay kadi, Daddy? Makitamto, iha. Sika ti mangpaneknek no nagparparmataak laeng wenno saan. Cristel kano ti naganna. Cristel? Agpadakami kadi a napintas, Daddy? Wen, iha. Kaslakayo agina. Mabalin kadi nga arborek pay laeng toy daan a cellphone-mo? Bayadakto no adda gasgasatko, gayyem. Sika met. Itedko a talaga kenka dayta, ta adda ket ngarud sabali a cellphone-ko. Agyamanak unay kenka, gayyem. Diakto pulos malipatan dagiti tulongmo kaniak. Unaykan, gayyem. Nalipatam kadin diay panagsakitko idi ket sika ti nangasikaso kaniak? Adda kadi? Nalipatak pay ketdin a. Idi ngay pinakannak, ngem nagbakuarak, ket dita pay barukongmo ti nagbakuarak. Ay, wen gayam. Madanaganak idi, isu a pinilitka a pinainum iti gatas. Idi kuan, pinilitka manen a pinakan iti sopas. Pagammuan, rimmuar met la ket ngarud. Iti pay ket barukongmo ta agsangsangota ket ngarud. Dinardarasmo ti napan idiay banio. Wen a, ta nagpudot. Ay, maikawaak nga awan agluto iti bigat no kastoy a nasakit ti bagbagida tao a bumaket. Naisadut met dayta manugangmo a dungdungngoem. Amangan no inton madamdama ket sumuroten kenka a mapan makimadiong. Ay, agpayso tay kunada a salamarikna ti kinapateg ti maysa a tao no awanen. Isu nga uray no marigrigat ti maysa a tao, Saan a rumbeng a tagibassiten. Ta adda latta met maitulongna kenka. Wen sa nga agpayso. Nadalus ken nadalimanek ti balay no adda ni Cristel. Saanko pay a problema ti agluto ken aglaba. Dayta ngarud ket, ngem inkuskuspilyo. Diyo pay ayaban a makigindan a mangan. Wen a, ta isu met ngamin ti aggao ken mangyawat iti danum. Gapu ta paragaon, diyo ayaban. Sapay no ania laeng ti mabati, isu ti kanenna, gapu ta kunam a saanmo a kabagian. Dandanin ti flight mo. Itulodka. Tapno saannaka a panawan ti eroplano. Dakkel nga utangko a naimbag a nakem daytoy kenka, gayyem. Saankan nga agdrama, gayyem. Masiguradok met a saanka a manglipat. Sikanto latta ni Cristel a gayyemko. Ket sikanto met latta ni Alma a best friend ko. Inton aganakka, siakto ti maysa a ninang dayta anakmo, ha? Uray saanmo nga ibaga, ilistakanto latta a maysa a ninang. Agkumaretanto metten. Wen a, best friend a kumare. Ay, agyamanak unay iti Apo, ta intednaka kaniak a kas kasayaaten a gayyem, Alma. Ibilangko a kasla maysaka nga anghel iti biagko. Ay, sus! Agdramaka manen a kunak. Inta ketdin ta magmagna ti oras. Agsaganakan, iha. Dandanin sumangpet ti eroplano. Mapanta kadin idiay airport, Daddy? Wen, iha. Amangan no umuna pay a makadanon idiay, ket masikuran nga agur-uray. Sapay koma ta nasingpet. Ay, ngem, kasano no saan a nasingpet? Ma-terminate ti asinoman a saan a nasayaat ti kababalinna a yaya ditoy Hong Kong. Pagawidenyo no saan a nasingpet? Wen, iha. Isu a saanka nga agdanag. No saan a nasayaat ti serbisiona, pagawidek a dagus. Madamagko man, Daddy. Apay a naikulengka idi nakitam iti video call? Ha? Masungbatanto dayta a saludsodmo inton agkikitatayon. Pudno ngata ti nadamagko nga intulod kano ni Alma ni Cristel idiay airport? Agawid siguron idiay Samar. Mapanna sapulen ti kabagianna. Sabagay, idiay kano ket ti nagtaudan dagiti dadakkelna. Uray kasdiayna laeng daydiay a Cristel, nagaget met. Nadalimanek pay ti balay no adda daydiay a babai. In-insultuennak sa met, Joel. Ne, apay koma nga in-insultuenka? Ibagbagak laeng ti pudno. Dinak maartapan daydiay, ta mamirmiraot. Siak ngay, adda met ipawpaw-it da Mami a kuartak sagpaminsan? Kasanon no didakanto paw-itan? Agnanayonda kadi nga agipaw-it kenka? Nangngegko ti nagsaritaanyo iti asawam itay, Barok. Maipapan kadi iti ania, Tatang? Ti ipapanaw ni Cristel wenno? Amin a nagsaritaanyo. Kuna ni baketmo nga adda ipawpaw-it dagiti dadakkelna, ngem pagmadmadiongna met. Wen ngarud, Tatang. Sa sika, saan met a permanente ti trabahom. Pasaray-awan. Ay, kasano? Ket saanak met ngamin a nakaadal. Dimonto met ngamin ingaed idi ti nagadal. Imbag idi ta makatrabahoak pay. Maisakadko koma ti panagadalyo, no uray vocational laeng ti kursom. Wen ngarud, Tatang. Imbag laengen a, ta adda met bassit penpensionanyo ita. Bassit ngamin ti ikon-contribute-ko idi, sa bassit met a ti penpensionak. Ayan kadi ti eroplano, Daddy? Sabali ti paglandingan ti eroplano, iha. Agurayta laeng ditoy waiting area. Addanto inton madamdama ni Cristel. Agtugawta pay ngarud ditoy, a. Wen, iha. Agurayta laeng pay iti sumagmamano a minutos. Daddy! Makitam kadi ti sumungat? Ha? Nasdaawka, saan kadi, iha? Agpadata a naklaat iti langa ti babai. Pudno kadi daytoy, Daddy? Dayta met ti saludsodko, iha. Good morning, sir. Dakayo ni Sir Jude, saan kadi? Good morning. Wen, siak ni Jude. Ket isu met ni Mia, ti anakko. Hi, Mia. Apay a kasla nasdaawka a nakakita kaniak? Adda kadi parikut? Ha? Apay a... Intayon iti kotse, iha. Cristel, idiay balaytayon nga agsasarita. Daddy, apay nga... Idiayton balay, iha. Ammok ti kayatmo a damagen. Maawatanka. Ay, isu met la gayam a naklaatkayo idi nagsaritakayo iti video call. Apay a dimo impakita kaniak, Daddy? Intayon, Mia. Cristel, idiay ti ayan ti lugan. Wen, sir. Kayatmo kadi ta kibinanka? Napintas a Mia? Umannugot ngatan ni Mia nga agkibinda ken ni Cristel. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, dimmawat iti pammakawan ni Nana Berta ken ni Cristel. Kalpasan ti tabon, saanen a nagsubli ni Cristel iti balay da Nana Berta. Nakidagus ngarud daytoy iti balay ti gayyemna a ni Alma. Kalpasan ti sumagmamano a lawas, tinulongan ni Alma ket nag-abroad ni Cristel. Ni Jude ti nagbalin nga employerna. Idi nagkikitada idiay airport, naklaat la unay ni Mia. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Cristel, idiay ti ayan ti lugan. Wen, sir. Kayatmo kadi a kibinenka? Napintas a Mia? Ha? Wen, Manang Cristel. Good. Nagpintaska man nga ubing, Mia. Kuna ni Daddy, napintaska kano met. Agpadata kano a napintas. Saanka la gayam a napintas nga ubing. Natarabitka pay. Imbag ta nagranata ditoy dalan. Sadino kadi a paset ti Samar ti nagawidan ni Cristel? Samar? Asino ti nangibaga a napan idiay Samar ni Cristel? Intulodmo kano met idiay airport? Intulodko idiay airport ta napan idiay abroad. Ah? Dika man mangrabak. Nagbiiten ngay no sumagmamano laeng a lawas ket nag-abroad. Apay, nalaka ti mangipagna iti papeles? Direct hiring ngamin. Diay employer-na ti nangala kenkuana idiay. Ha? Kasano koma a naam-ammona ti employer-na? Adda aya met ti kasta? Adda kasinsinko idiay. Alaennak koma ngem masikogak. Ket ni Cristel ti insukatmo? Wen a, ta nabayagen nga adda passport-na. Ag-abroad koma met idi, ngem nagsikog. Iresponsable ken awanan puso met ngamin ti nakasikog kenkuana. Apay a kaska la natukkawan iti uleg a simmangpet? Kua ngamin, nagranakami ken ni Alma dita dalan. Ket adda naibagana kaniak. nga isu ti pampanunotek ita. Ania koma dayta nga imbagana ta masikuranka? Nakunana ngamin a saan kano nga idiay Samar ti napanan ni Cristel. Ha? Sadino koma? Idiay kano abroad. Ania? Rinabaknaka laeng a. Nagbiiten ngay? Ket no mabayag ti ag-apply a para abroad? Dayta met ti imbagak kenkuana. Ngem kunana a direct hiring kano. Ti employer ti nangala ken nangipagna iti papelesna. Nagdalan la kano ni Cristel iti agency ditoy. Ania? Kasano koma ti panagam-ammoda iti employerna? Adda kano kabagian ni Alma idiay abroad. Isu kano koma ti mangala kenkuana. Ngem masikog ngamin. Isu a ni Cristel ti imbaonna a mapan idiay. Apay a pakariribukanyo ti suerte ni Cristel? Apay, diyo ammo diay kunada a no asino ti mairurumen, ni Apo Dios ti mangtaraken. Kitaem man la nga agpayso ti gasat. Danga a Cristel a saan a matagtagari a nagpasikog iti adda asawana. A pagdarikmat a nakapan idiay abroad. Mamatikayo kadi a saan a matmaturog ti Dios? No ti maysa a tao ket mailidliddeng ngem agtalinaed a nasingpet, saan a baybay-an ti Dios. Ngem apay ngarud a napukawna ti anakna? Saantayo nga ammo ti plano ti Dios. No aniaman dagiti sumangbay iti biagtayo, nasayaat man wenno saan, agtalinaedtayo koma latta a napakumbaba ken saan nga agimula iti sakit ti nakem. Ay, adda pay ngata sakit ti nakem ni Cristel kaniak? Dayta ti saantayo nga ammo. Ngem no natangsit koma, mabalin nga indarumnaka, ta sika ti akingapuan ti panagsakit ti ubing nga agingga iti pimmusay. Addatayon ditoy balay, Manang Cristel. Diosko, dinak koma baybay-an ditoy. Awan koma ti dakes a mapasamak kaniak ditoy sabali a pagilian. Oh, kasla naikulengka? Adda kadi parikut? Ha? Awan, sir. Umunegtayo ngaruden. Agsasaritatayo dita uneg. Dayta sumaruno a block ti ayan ti balay diay Pinay a nagpatulongak tapno maalaka ditoy. Kasta kadi, sir? Agyamanakto kenkuana inton agkitakami. Adda met kaadalan ni Mia nga itultulod ken sukonenna iti pagadalan. Agkitakayonto met idiay. Adayo kadi ti pagadalan ditoy, sir? Saan met. Asideg laeng. Ha? Ti ladawan iti diding. Pudno kadi daytoy? Oh. Naikulengka a nakakita iti ladawan ti nagawan nga asawak. Isu kadi a naikulengkayo a nakakita kaniak, sir? Uray siak, manang. Masdaawak met idi nakitakayo idiay airport. Idi dinamagko ken ni Daddy no napintaska, ket kunana nga agpadata a napintas. Kaing-ingasmo ti ladawan ni Mamim, Mia. Ken kaing-ingasmo met, manang. Agpayso gayam tay kunada nga adda agkakaingas a tao nga uray saanda nga agkakabagian. Mamatiak met iti dayta nga imbagam. Panawankayo pay ditoy, ta adda papanak biit. Makaammokan ditoy, Cristel. Total, awan pay klase da Mia. Wen, sir. Mapanakon idiay kuartok, manang. Ken mapanka metten idiay imbaga ni Daddy a kuartom. Awan kadi ti masapulmo, Mia? Ayabannakto laeng a no adda masapulmo. Mabalin kadi nga aglutokanto iti pangmerienda, manang? Adda dagiti mailuto iti kabinet wenno iti ref idiay kusina. Sige, Mia. Kalpasan a maitarimaanko ti gamitko, mapanakton idiay kusina. Thank you, manang. Ket umayakto idiay kusina inton madamdama. Ania kadi ti kayatmo nga ilutok, Mia? Komporme ti makitam nga iluto, manang. Kayatko amin. Uray ania nga ilutom. Sapay koma ngarud, ta kayatmonto ti ilutok. Saanak met a napili, Manang. Uray ni Daddy, saan a napili iti merienda. Umay ngata agmerienda ditoy? Nalabit, Manang. Ngamin, kaaduan a ditoy nga agmerienda no addaak ditoy balay. Sapay koma, ta kayatda ti ilutok. Kitaek man gayam diay cabinet ken ref nga ibagbaga ni Mia. Lukatak man ti cabinet. Ni, cookbook daytoy. Kitaek man no ania ti mayat nga ilutok a merienda ditoy. Ni, adda naikupin a page ti libro. Basaek man. Pizza. Ngem saan a hotdog ti toppings na. Mushroom ken bell pepper. Daytoy man ti ilutok. Amangan no kayatda daytoy, ta apay a nakupin. Kitaekon no ania dagiti kasapulan para iti pizza nga isaganak. Oh, apay nga agmumuriotka dita? Adda kadi parikut? Dida met agpaw-iten, ta masakit kano met ni Daddy. Adda kano idiay ospital. Ay, delikadoka ngaruden. Awanen ti pagpuonam nga agmahjong. Maisardengmo met siguron ti agmahjong. Ay, kasano pay itan no didak paw-itan? Agbirokka met a iti trabahom? Adda met ngarud pag-ex-extraak no dadduma. Ngem saan met a kanayon. Nagbassit pay ti tangdanmo idiay. Ania ngarud ngay ti maaramidan no awan met ngarud sabali a bakante a trabaho? Trabaho aya ti mangbirok kenka? Inka ngamin agbirok iti sabali. Diay koma met inaldawka nga umentra tapno ad-adu ti tangdanmo. Nalaka aya met? Kayatmo a sawen, saanak nga aginana? Uray sika met a, inka met agbirok iti trabahom. Nanang, agpautangkayo man iti pagpuonan nga agmahjong. Na, siak ti gimmatang iti bagas, nagbayad iti kuriente, ken gimmatang iti masida. Ania pay ngay ti ipautangko? Diay pagpuonanyon a, pagguduaantan. Narigat ti makasubbot iti abakko idi kalman, no bassit ti puonak. Nagbassit la ngaruden. Di pay agpautang daytoy a baket. Ik-ikkak pay idi no ipaw-itandak. Ita, di pay agpautang. Pigsaam ta diak mangeg. Ammom met a nakapuyen ti panagdengngegko. Kukuam a ti nangngegmo a baket. Ay, addanto la kuartak. Dika met ik-ikkan a baket. Na, kuna la ngaruden a pigsaam. Innak man la idiay mahjonganen. Sumurotka no kayatmo. Inkayo laeng a. Dikay met la agpautang a baket. Masakit kadi ti asawam? Ita man pay a saan a kimmuyog ken ni nanangmo a napan nakimahjong. Awan sa kuartana, Tatang. Masakit kano ti amana. Isu a dida mapaw-itan. Nagpadaanda ken nanangmo a naigumon iti mahjong. Kasano no awan kuartada a pagmahjongda? Ay, imbag ken ni Nanang a, ta no agbayad dagiti agkaskasera, adda manen kuartana. Isu a natangsit, ta adda namnamaenna. Binulan nga agbayad dagiti boarders iti abangda iti kuarto, isu nga adda kuartana. Wen ngarud, Tatang. Uppat laeng a kuarto, ngem adda latta kuartana no agbayadda. Ngem awan a pulos urnongna, ta diay laingna nga agmahjong. No mangabak man, sagpaminsan laeng, ken nakabarbarayuboy, dina pay ammo ti agimped. Addakan, Daddy? Inta idiay kusina, ta nagpalutoak iti merienda ken ni Manang Cristel. Nalaing ngata met la nga agluto? Diak ammo. Inta kitaen no ania ti linutona. Dinamagna no ania ti ilutona, ngem imbagak a komporme. Adda gayamen luto a komporme ita. Ania ngay daydiay, iha? Ni Daddy met, Diak ammo ken ni Manang Cristel no ania ti linutona. Inta ngaruden, ta uray siak ket mabisinak metten. Iti laeng nga agluto ni Manang Cristel, maramananta ti lutona. Mayat ngata met ti lutona a kas ken ni Mamim? Maammoanta dayta no maramananta ti lutona, isu a mapantan idiay kusina. Adda kadi malagipyo iti daydiay nga ayamuom, Daddy? Ti pizza nga ilutluto daydi Mamim idi. Saan kadi? Wen, Dad! Nabayagen a diak naramanan ti paboritota a pizza. Addakayo gayamen, sir. Ah? Sumangokayon iti lamisaan, ta isaganak ti pizza. Kasano nga ammom a saanmi a kayat ti hotdog a toppings ti pizza? A mushroom toppings ti kayatmi. Talaga gayam a saanyo a kayat, sir? Diay da lata a mushroom ti nakitak iti cabinet. Isu nga isu ti inkabilko a kas toppings na. Sige, agtugawkayon, sir. Mia? Thank you. O, ana, agtugawka metten, ta agsasangotayo. Ha? Makisangoak kadakayo, sir? Apay a naklaat-ka? Dimo kadi kayat ti makisango kadakami? Ay, saan man, sir. Ngem... Ala ketdin, agtugawkan. Hello, nakaawagka met. Kumusta? Nasayaatak ditoy gayyem. Nasingpet diay amongko. Nasayaatda kaniak. Nasayaat met ngarud no mayat ti gasatmo dita. Guapo kadi ti amom? Nagtaer sika, nagsingpet pay. Ammom kadi a kaing-ingasko la unay ti nagawan nga asawana? Isu met la gayam a naklaat idi damomi ti agsarita babaen iti video call. Kasta kadi? Ni, ania napasamak? Kasta man metten idi nakitanak ti anakna. Naikuleng met. Kasla imposible no kasta. Ammom, idi nakitak ti ladawan ti asawana ditoy balayda, nasdaawak met. Saanka kadi a mabuteng no makitam ti ladawan ti asawana? Dinak met an-anuen ti ladawan, saan kadi? Sabagay. Very good a talaga ni Lord. Saan kadi, Daddy? Talaga a kasta. Ngem pagkunam a very good. Ngamin, kasla ni Mami ti kaduata ditoy balay. Kasta met ti marikriknak. Uray ti panaglutona. Agpadada iti panagluto. Nabayag a dita nakaraman iti kas iti pizza ni Mami. Manipud napukawta ni Mami iti daydiay a trahedia. Pudno dayta kunam, iha. Ngem ita, kasla nagsubli babaen ken ni Cristel. Nasingpet kadi ni Cristel kenka no awanak ditoy balay? Wen, Daddy. No mabalin, diak kayat a masukatan ti yayak. Saanmo a pagawiden idiay Pinas, a? Ngem agawid inton malpas ti kontratana. O, di pagsublimto manen. Diak kayat a mapukaw ni Manang Cristel. Kumustaka manen gayyem? Kasano gayam ti alagam nga ubing? Nasingpet kadi met laeng? Wen gayyem, kasla makitkitak ti anakko kenkuana. Imbilangkon a kas pudno nga anak. As-asikasuek a naimbag. Agpaaremka iti amana. Bumaknangka di naoras. Agtalnaka man dita. Sapay, kasla ma-in-in love-akon kenkuana. Oh, met la gayam. Ania pay laeng ti ar-aramidem? Agpaarem ngata ni Cristel iti amona. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasdaaw ti pamilia da Nana Berta idi naammoanda nga addan idiay abroad ni Cristel. Kabayatanna, nasdaaw met dagiti agama a Jude ken Mia idi nakitada ni Cristel. Iti maysa nga aldaw nga agsarsarita da Cristel ken Alma babaen iti cellphone, adda naibaga ni Alma iti gayyemna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agpaaremka iti amana. Bumaknangka a di naoras. Agtannaka man dita. Sapay, main-in love-ak san kenkuana. Oh, met la gayam. Ania pay la ti ar-aramidem? Ha? Ania koma ngay ti aramidek? Alangan met nga ibagak nga armennak. Di ad-addan a ma-turn off no kasdiay. Rabakko laeng met a. Ngem, nagsayaat koma no kayatnaka dayta nga employer-mo. Nalablabes pay ngem nangabakka iti loto. Saanak a maikari iti kas kenkuana. Baknang ken di adal. Idinto ta caregiving laeng ken panagluto ti nalpasko. Ti ayat ket bulag kano no maminsan. Dina kitaen ti nagteng ti tao. Ngem saan nga agpapada ti tao gayyem. Basta asikasuak lattan ti ubing, ta isu ti pangipapasak iti iliwko iti anakko. O, ala ngarud, agan-annadka dita gayyem. Mia, madamagko man. Ania kadi ti impatay daydi mamim? Adda idi bagyo, manang. Naggapukami kada Daddy iti maysa nga isla. Nagpasiarkami. Ania ti napasamak? Nagbagyo idi agawidkami koma. Nag-slide iti kalsada. Rimmuarkami iti lugan. Napananyo? Pumanawkami koma gapu iti slide. Ngem adda napigsa a tsunami. Inarakopnak ni Daddy. Ket naibatanna ni Mami. Ay, sorry, Mia. Ala, saanka nga agsangit. Saanmon a lagipen ti napasamak. Saan a bale ta addaak ditoy. Kasla makitkitak ni Mami kenka, Manang. Mabalin kadi nga awaganka iti Mami? Ha? Ay, amangan no saan a kayat ni Dadim nga awagannak iti Mami. Manang lattan, Mia. Mangrugin nga agdadael ti balaytayo, ta kayo wenno light material ti naaramat. Adda kadi naurnongmo a pagpatarimaan? Awan urnongko. Apay nga awan? Ket adda met ti pensionko nga isu ti paggatgatang iti bagas ken masida. Mano laeng met nga iti pensionmo. Apay a mano laeng a kunam? Impaabakmo ti kuartam iti mahjong? Ay, awan lat ammok a nasayaat a pagbanagam gapu iti dayta mahjong. Patarimaan koma ti balay tapno adda latta agkasera. No koma inurnongmo ti insugsugalmo, di adun ti urnongmo. Ngem naungaw iti awan kaes-eskanna a mahjong. Hello, kumustan ti gayyemko? Inaremnaka kadin ti employer-mo? Sika met, awan lat dimo damdamagen. Ania ngarud ngay? Apay, dimo kayat nga armennaka? Saan man a dayta ti pagsaritaanta. Ken saan a dayta ti ibagak kenka. Saan kadi nga adda pay bakante a lote dita ayanyo? Bakante a lote? Ania ti kayatmo a sawen? Diay bassit a lote dita likud ti balaymo. Kayatmo kadi nga ilako kaniak? Ta damagek pay ken ni lakayko. Ta nangngegko a kayat diay kabsatna nga ilakoda ta pagguduaanda ti bayadna. Apay, adda kadi pakasapulanda iti kuarta? Wen gayyem, importante kano. Di siakon ti manggatang gayyem. Kalpasanna, paw-itanka iti kuarta, ta agpaaramidak iti balay. O sige, pakaammoanka apaman a makasaritak ni lakayko. Imbag pay kenka, ta agpaaramidkan iti balayyo. Adu daytoy materiales ditoy loteyo, a. Ay, saanko a balay ti maipatakder dita. Balay ni Cristel. Ha? Balay ni Cristel, kunam? Wen. Nabiit pay a ginatangna daytoy a lote da lakayko. Ta agkasapulan ti kabsat ni lakay iti kuarta. Kayatmo a sawen, adda pay la kontakyo ken ni Cristel? Dayta ti pudno. Isu ti maysa a ninang ti anakko. Ha? Kunak man no saanen nga agpakita daydiay a babai ditoy? Apay koma a saan? Awan met ti basolna ditoy tapno saan nga agpakita. Nakitak nga agsarsaritakayo ken ni Alma dita maar-aramid a balay. Ay, masiguradok a masdaawka iti ibagak. Ania koma ngay ti pagsiddaawak? Dimo ibaga a nangabakka iti sugal, ta ammok nga awan kuartam a pagpuonam. Ay, kasano? Ket dika met mangted iti kuartam. Kasano? Ket isugsugalmo laeng. Uray sika met, paginummo met. Ay, imbag diay paginumko a, ta mapan iti uneg ti bagik. Ngem ti sugal ngay, itedmo ketdin ti sabali a tao ti kuartam? Ay, panawanka man laengen. Awan pay ganas kenka. Pimmanaw metten ti agkaskasera ditoy balay. Ta agtedted ken matintinnag dagiti tabla a didingna. Isu a manipud ita, agbayadkayo met iti kuriente, ken gumatangkayo metten iti bagas. Saan a dakami laeng ken ni tatangyo. Ngem, nanang, mano met laeng ngay ti tangdanko? No saankayo a gumatang, saankayo a mangan. Awan ti agusar iti electric fan no kasta a nabara. Ania? Mabalin aya met a saan nga agaramat iti electric fan no nabara? Ket no maputdantayo ngay iti kuriente, agkarkaradaptayo kadi no kasta a nasipnget? Ay na, nagkas-angen ngay. Nalaingkayonto met ngamin nga agsugal. Ay, dika man. Naglaingka met nga uminum iti arak. Wen a, ngem basbassit ti gastosko iti arak. Ngem dakayo nga agsugsugal. Apay, nadagsen dayta ulom, ta taptapayaem. Kanayonka a nakapannimid. Dandanin ti tapos, ngem awan namnamaen nga agbayad iti abang, ta nagpapanawda metten. Kasano a dida pumanaw ket agtedted met? No koma nagurnongka iti pangpatarimaan. Dayta manen ti ibagam, dagullitka a laklakayan. Saanmo a kayat a mangngegan ti kammalem, sika a bakbaketan? Awan pakakitkitaam iti tawidmo a balay, ta dimo met sinalimetmetan. Ay, kasano pay itan? Awanen ti agasta. Ngem inton katapusan pay laeng a maalam ti pensionmo. Ibturan, a. Ta idi adda kuartam, dika met nagurnong. Iti dayta kadi nga edadmo, single ka pay laeng? Adda idi nakailaw-anak nga iresponsable a tao, sir. Pinanawannak idi nagsikogak. Ayan ita ti anakmo? Awanen, sir. Impaw-awirko iti lolana tapno makatrabahoak. Ngem binaybay-anda. Nagsakit ket natay. Ah, sorry. Adda gayam trahedia iti biagmo. Nagkamaliak a nagayat iti iresponsable a tao, sir. Taotayo laeng. Adda dagiti banag a saantayo a kontrol. Agbalawtayo laengen no nalpasen ti amin. Pudno dayta a kunayo, sir. Agbabawiak, ngem nalpasen ti amin. Ibilangko laengen a batibat iti biagko daydiay a pasamak. Dagiti madi a pasamak, ikupin iti lipat ket mangabaruanan. Hello, gayyem. I-videok ti malmalpas a balaymo tapno makitam. Alaman ngarud, gayyem. Mabiit a malpas daytoy, ta adu ti trabahador a kakadua ni lakayko. Ay na, imbag la ketdin ta addaka a gayyemko a kumarek pay. Ay, wen gayam, kumusta ngay ti inanakko dita? Ay na, kumare, mangrugin nga agalikuteg. Ket kumustaka met ditan? Awan kadi pay? Awan ti? Ania ti kayatmo a sawen? Ti paripirip dayta kunkunam a nataer a. Kunak man no ania ti ibagbagam. Nagdamag iti maipapan kaniak no apay a single-ak kano agingga ita. O, ket, ania ti insungbatmo? Di imbagak ti pudno a nailaw-anak iti maysa nga irresponsable a tao. Dinak met binabalaw, gayyem. Kasta? Imbag man ta malmalpas toy ipapaaramidyo a balay. Nagbiit. Wen a, ta adda met ngamin ipawpaw-it ni Cristel nga igatang iti materiales ken pagtangdan iti trabahador. Di mabalinmo latta met a lukuen wenno kupitan ti ipawpaw-itna a kuarta ta dina met makitkita? Uray dina makitkita, ta makita ni Apo. Diak kayat ti maimpierno gapu laeng iti panangsaur iti pada a tao. Adda met it-itedna a kas tangdanko. Oh, nalaka laeng ti agsao. Ngem, ditay ammo iti aramid. Kaaduan nga agduadua iti padana a tao ket dagiti akin-aramid, isu nga agatapda ta aramidda. Ania ti kayatmo a sawen? Ti agtatakaw, kagurana ti padana nga agtatakaw. Ket kaaduan a mannangimon, isuda ti adda aramidda, isu nga agatapda. Ngata? Ay, imbag pay kadakayo ta nalpasen ti balayyo. Dakkel siguro ti gastosyo ditoy. Ay, saanmi met a balay daytoy, Nana. Balay ni Cristel. Ania? Ay, dinak man rabaken, Basang. Kasano koma a balayna ket awan met ditoy? Awan ditoy nga agpayso, ngem indalanna kaniak ti pannakaaramidna. Siak ti pangipawpaw-itanna iti kuarta. Inton makagatangak iti materiales, isendko kenkuana dagiti resibo. Ania? Pudno kadi ti ibagbagam? Pudno, Nana. Kanayonkami nga agsarsarita babaen iti video call. Nasingpet unay ti amona idiay abroad. Kasta kadi? Oh, kasla imposible. Awan ti imposible iti tao a nasingpet, Nana. Saan a baybay-an ni Apo. Ayan ngay ti pensionmo? Apay koma ti pensionko? Siakon ti gumatang kadagiti masapsapul tapno dimo manen isugal. Kurang la ngaruden, inka pay la ket isugal. Ay, nagrigat ket ti kastoyen. Dika pay mangted. Ti parikut ket no marba toy inanay a balay, papanantayo ngay? Agkalapawtayon a, ta awan met pagpatarimaan. Ay, nagkasangen. Ay, wen, agpayso ngata ti imbaga ni Alma a balay kano ni Cristel dayta dakkel a balay dita ayan ti loteda. Ay, naladawkan iti damag. Kaam-ammom kadi pay dayta? Idi pay la a naammoak a ginatang ni Cristel ti loteda. Na, dimo pay imbagbaga. Kasano ket makumikomka met nga agsugsugal idi? No naalamon ti bayad dagiti abang, nagtaraykan iti madiongan. Naammoak a dadakkel gayam ti tayayo iti madiong. Intayab ti piesa ti madiong ti kuartam. Nanang, daytoy diay notice ti kuryente. Intedda itay laeng. Ay, paggastosan manen dayta a notice. Dakayo metten ti mangbayad. Nan, kitaek man. Ay, unayen. Nagdakkel metten dayta a notice. Ay, sinalbag. Ne, ania kadi dayta? Apay a mariribukankayo? Alaem dayta, ta dakayo met ti mangiremedio, ta siak met idi ti nagbaybayad. Ita, dakayo met, ta napigsakayo pay nga agtrabaho. Nakapsutkamin ken ni tatangyo. Itedyo a ken ni tatang. Isu ti agaw-awat ta agpenpension ket ngarud. Koma, no dakkel ti pensionna, mano laeng met ngay daydiay. Kurang pay nga igatangna iti agasmi. Ibayadna pay iti kuryente. Ayan ni Daddy! Daddy! Ayanmon! Saanka nga agbuteng, Mia. Addaak ditoy a kaduam. Nagpigsa ngamin ti angin ken tudo, manang. Mabutengak. Addata ditoy uneg ti balay. Madamdama laeng, adda ni Daddy. Ay! Daddy! Mami! Sige, arakupenka. Saanka nga agbuteng. Saanka a panawan ditoy kuartom. Promise? Wen, Mia, addaak laeng ditoy. Arakupenka iti nairong. Thank you, ah, Cristel. Ni, nakaunegkayo met gayamen, sir. Dikay napuotan, ta nagpanik ngamin itay ti ubing. Adda duplicate-ko. Addaak iti salas itay. Imbag ta napaturogmo. Kaasi met ti ubing, sir. Agpanik gayam no agangin iti napigsa. Wen, malagipna la ketdi ti napasamak iti napalabas. Ti pannakapukawmi iti inana. Sapay, kabutengna ti nasipnget, ket lowbatten ti flashlight. Dina ngarud inibbatan ti imak a nakaarakop kenkuana itay, sir. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.